إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أيها السادة، أوصي نفسي وإياكم أولا بتقوى الله عز وجل، فهي خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه يوم القيامة. قال سبحانه: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. سئل الإمام علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن التقوى فقال: هو الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضى. أيها السادة، يقول أحد الحكماء: لو علمت السرعة التي سينساك الناس بها بعد موتك فلن تمشي حياتك لإرضاء أحد سوى الله سبحانه وتعالى. لو يعلم الإنسان كيف الناس سينسونه بعد موته بسرعة لما عاش في هذه الدنيا الفانية لإرضاء الناس، بل لعاش في هذه الدنيا الفانية لإرضاء رب الناس. أسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون جميعا من المقبولين يا رب العالمين. musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o Allah bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata wiyeteeɗo Allah, taguɗo en waɗi en bani adam, o waɗi en e mofti muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. ɓaawo ɗum ɗo o waɗi en julɓe, o newnani en fottugol hannde kadi e nde ñalaande juma e lewru sabbordu donkin fii en waaw tottugol o farilla ɗo hiɗen jarnamo e dow nemaji makko. ñande be ñande bakkatuji meɗen hino ƴawa yahaka makko, ñande be ñande, sono be saa'i, sono be sono e saa'i be saa'i, fofango e antitirango nemaji makko ɗin hino tippade araka meɗen, arsikeji makko ɗin. fii en yeddimo ala taƴirde ɗum, fii en yettarimo ala taƴirde ɗum, ko ɗo wiyete Allah. goto e karama ko ɓen ɓe wi woosi hiɗa andunonu no yimɓe ɓe yejjitirta fii maɗa ɓaawo a mayde, ko ɓe yawata yejjitude fiima kon few, ɓe itta fiima e programme ji maɓɓe few, ɓe jokka goɗɗum go ɓe yeggita fiima few. wo a wuratano e hoore o adna fi weltingol yimɓe, a wurayno e hoore o adna fi weltingol jeyɗo yimɓe ɓen. sabuna sa weltini jeyɗo yimɓe ɓen ɓe yejjitatama, kono sa weltini yimɓe ɓen, yimɓe ɓe yejjitete ñande mayɗa. Imamul Bukhari o wuruno fi weltingol jeyɗo yimɓe ɓen, haa ka woni ɗo ni o yeggitatake fi muɗum ila yawmil qiyama. fa ayyuha sada, يقول سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الهدف في خلق الموت والحياة للابتلاء. وقال سبحانه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
قال عليه الصلاة والسلام لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى منها الكافر شربة ماء ولكن هي دنياكم لا تساوي عند الله جناح بعوضة فكيف تتعب نفسك على شيء لا تساوي عند الله بمقدار جناح بعوضة. وقال سبحانه وتعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال أيضا كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم هون علي سكرات الموت فهو خير خلق الله يدعو الله سبحانه وتعالى أن يهون عليه سكرات الموت. إذا كان هذا هو حال خير خلق الله فما بالنا نحن أيها السادة. musidɓe julɓe tedduɓe o allahjo bajjo o inni en yettimo o taguɗo mayde nden tagi gurdam o tagiri ɗum ɗon fof ko fiyo jarribo en darugol ko hombo e meɗen ɓurata moƴƴingol golle o ewni en o noddi en fof meɗen o inni wo kala wonki meeɗa e mayde daran hoore ma si tawi ko wonki jogiɗa andu ñande go turuma on hewta e bimana a maaye si tawi noon hina ɗum jogiɗa haray waɗu hoore ma kote kono ni kullu nafsin tufidul umum kala jomirawo wonki o meeɗay mayde ñande go weetay ɓe inda kaari maayi hara ko fima wona wolede ñande ɓe ñande a hendoto kaari maayi ñande go ɓenta antigi a maayi ɓay pellet ko ɓe maaya ɗum ɗon feƴƴi ɓay innama kullu nafsin zaigatul maut malaika ɓe weltono ɗum ɗo ɓay kamɓe na wonkiji woni ko ɓe jogii ko aji samu nuraniya. Allah subhanahu wa ta'ala o inni kullu man alayha fanin kala ko woni e hoore ndi leydi fop ko lannay ɗum foppu lannay ɗon kadi mi sikki tun hiɗen tawora ɗon ɓayke ka hoore leydi wonɗen bimana en foppo en lannay en ɗo fof se mbiji tigui ñande goo weetuno tawi hay goto e meɗen ala e hoore leydi ni ñande goo kadi weetay hara goto e men en kay wodaka e hoore mayri ɗo kadi ɓay Allah inni kullu man alayha fanin malaika ɓe ɓe weltino ɓe wi nahnu sukkanu sama ɓen ndega kammu dow ga woni komin hoɗi haray men tawaka ɓe wiyaɓe ɗon foppo lannay Allah o sokiroy bafalngal o wi o inni kullu shay'in halikun illa wajha kala hunde ko halkoto ɗum fimuɗum lanna ha lutta jaati Allah subhanahu wa ta'ala kanko peti woni luttayr o maraka o fuɗɗi o maraka o haaɗi ko ɗo wiyete Allah. ñande goo Jibril alayhi salam himo jooɗi himo yewtida e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kaɓe woni e yewtude ɗon nde wotere tun kammu ngu seeki dow ga no ngu seekorno tun malaikajo molanaɗo tippi ɓay malaikajo on tippike hakke malaikajo on ko hulɓini Jibril o fanɗiɗi taw kanko tigi o huuli o ari o tawi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no jooɗode e Jibril o inni Muhammad siɗa yiɗi a wuuray ha tigi tigi o ñande Allah faala o lutta ɗo siɗa faala kadi min waɗante laamu wuura sifano annabi Souleymana e wuurirno hara hiɗa jogii annabankaku hara hiɗa jogii kadi jaahu hiɗa jogii kadi jawdi piiji fof no woodi siɗa faala noon kadi a maaye hara a anndi aljanna woni ko woodanma nelaaɗo sallallahu alih w sallam suuɗi wuurugol hara ko gurɗan hakkindiɗan tawata ko dow ɓuri e moƴƴude ɓay woni ha malaikaji o ƴawi no ƴawirno tu nelaaɗo sallah sallam inni Jibril nelaaɗo fewti Jibril ɓeyni Jibril ko fi hon ɗum mi yi an tigi a huuli a fanɗiti sabu tippagol o malaikajo ɗo Jibril wenni wo ha hande o malaikajo tippaki ka leydi mi sikkano kadi haynde wotere o tippoto e hoore ndi leydi o tippotako sinande wotere nelaaɗo maki ko homboni wo ko wiyete Asrafil ko Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri o wuttoygol fi yo aduna on lanno Jibril noon huuli fi lannugol dargal ngal o huuli kadi o malaikajo ɗo ko honɗum sikkuɗen ene ya ibadallah fa ayyuha sada yaqulu ba'du al-hukama al-mautu babun wa kullu zi nafsin dakhilu la budda min dukhuli al-qabr wala nadkhul al-qabra illa ba'da al-maut wal mautu ka'sun wa kullu zi nafsin sharibu yawman min ayyam wallahi summa wallahi ashrabu wa anta aidan satashrabu bimana mararat al-maut
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهون علينا سكرات الموت. قال الشاعر الحكيم: لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها والعياذ بالله. musidɓe julɓe tedduɓe, nelaaɗo ɓurɗo moƴƴude e tagee fo ngon ñande ɓe ɓe torotono Allah yo Allah newinanɓe ko wiyete kon ɗeɗɗere mayde. si tawi noon ɓeeɗo ɓe mara bakkatu hay hunde, ɓe moɓilke yo Allah newinanɓe ɗeɗɗere mayde, ko ɗum haray sikkuɗen enen. Goto e karamokoɓe ngo wi wonde mayde ko dammugal, kala jom wonki o naatiray ɗon, pellet ñande go a naatay ɗon inna kaari hande o laatike fure. Wonde mayde ko tasiw, wona goɗɗo yarirta ni, ñande go pellet mo be meɗen meeɗay ɗum ɗo ɓeyne kayi maayi. Wo goto e meɗen mara galle ɗe hoɗoyta laakara, sina ɗen galle ɗe o mahi ka aduna ga ko adi o yahude laakara. Sa mari mahiɗe noon a labiniɗe, a waɗi kaaro nder e yaasi, a pentiri, a waɗi courant, a waɗi forage, piiji ɗin fof ndiyam timmi, o walla yare galle maɗen moƴƴi. si tawi a waɗari ɗum ɗon kadi hoore hay a perdi, warna faala ko arannoɗa hoore ɗan gurdam. En darni cuuɗi duplex ji waɗama, kaaro lama nder e ɓaawo, tande foppo waɗama dalet. est ce que kadi a mahiri noon kaburu ma o? kaburu on noon ko mahirte ko juulugol, janngugol, horugol, jantagol inde Allah, jokkugol enɗan, wallugol miskin, ittanɓe anuɓe andugol ande, darnugol juulirɗe, waɗugol lekkolji, ko ɗum ɗo kaburu on kadi préparirte. ene e nder piiji ɗin fof ko tawata sa maayi hara golleji ma ɗin fof darike, ko jelu marɗa ko tawata waway kontuide ɓaawo mayde mane. ولهذا يقول سبحانه وتعالى: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. والعياذ بالله، ترى إنسان يضحك ويفرح حتى ولم يصلي الصلوات المفروضة على وقتها، وهو يفرح بفوز بارسا أو بريال أو غير ذلك. قال سبحانه وتعالى: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون في هذه الدنيا الفانية. الله سبحانه وتعالى وي woyoɓe jalu seeɗa ɓe wulloygo ɗuuɗi sabu joddi ko ɓe laatino kon hiɓe faggito e aduna. a yeyi neɗɗo himo weltoɗo hattirde e weltagol, naade fi l'islam on fooli, na fi pay kum makko kum paasi ka l'école, na fi fay kum makko ko hunjike qur'an, na fi o tawi ɓeygure makko nden fof hino tottude farillaji ɗin, wona fi tigi tigi o Allah arsikimo juuli subaka e leer, wona fi ɓiɗɗo makko on ala morade mèche, wona fi ɓiɗɗo makko on ala wadde rock, wona fi ɓiɗɗo makko on ala yarde beere, wona fi ɓiɗɗo makko on ala fimude cigarette, wona fi ɓiɗɗo makko debbo on ala wattade sexiji yaltaga yaasi. wona ɗum ɗo woni ko weltori, ko fi Barça gañike, ma Real gañike, ma ɓeɗo ƴetti kuppon ko ɓe wonno ko supporti. ne ñande ñallanga fof haray mo welti o inna hande hay mi ñamata. na ɗum ɗo hannoɗa weltorade, weltor si diina Allah kam ɓantike ka yaari yeeso ka towi. ya ibadallah, yaqul subhanahu wa ta'ala: ya ibnu adam, ما من يوم جديد إلا والأرض تخاطبك وتقول كل يوم جديد. الأرض التي نمشي عليها تخاطبني وتخاطبك وتقول: يا ابن آدم تمشي على ظهري ومصيرك إلى بطني. سبحان الله، نمشي على الأرض ومصيرنا وحياتنا النهائية سيكون في بطن الأرض. والله ثم والله سيأتي يوم من الأيام ونحن جميعا في بطن الأرض ونحاسب على ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما هو أعلم به منا. ñande be ñande leydi ndi ndi nodday ndi wiya hiɗen yahude e hoore le mayri, hiɗen seppude e hoore mayri, woyen andu ruttorde meɗen on koye nder mayri. wa tadhaku ala zahari summa tabki fi batni, wo hiɗen jala kankita e hoore mayri, woyen andu en wulloyay gonɗi juutuɗi, ma gonɗi ɗi taƴata ka nder leydi ñande wattina ɗen. wa tafrahu ala zahari summa tahzanu fi batni, hiɗa welto kadi ɗo, hiyo welto wewla, wo andu a sunoyto suno juutugo e nder ndi leydi ko ɗum woni ka nder kaburu ma. sa lutti antun ton, a janngari qur'an, a juulari, a hoorari, a hajjari, a zakkari, a acci ɓiɓɓe morotoɓe mes, ɓe nguli morotoɗi mes, tuɓayɓe ɗum ɗo ko ɗum ɗo accuɗa ma o, wo sa tahzanu fi batni. wa tuznibu ala zahari summa tuazzabu fi batni, wo hiɗen faggitade bakkatuji ka hoore leydi ɗo kadi, wo andu pellet ka nder leydi kadi woni ko lettoytoɗen kadi, sabu ko faggitinoɗen kon bakkatu. si a tuubi, si a maayi a tuubari. wa taakulu shahawatu ala zahari summa yaakuluka duudu fi batni,
wo hiɗen ñaama ko wiyete kon shahawat mbeleɗe weli foti ñaameteji welɗi ka hoore leydi ɗo ko tewuji ko koskos ko maaro e haako ñaameteji dendagal ko weli kon fof wo hiɗen ñaama ɗum ka hoore leydi ɗo e ngala yettirde ɗum Allah wo en andu pellet gilɗi ɗin kadi ɗi ñaamoyay en kadi ka nder leydi fa ya ibadallah maza qaddamna li hadha al yawm ene yo musidɓe julɓe tedduɓe mo be men yo landi hoore mum ko honɗum mi ardinayi nde ñalande ɗo ñande inna surroɓe ɓen arti ñande mi lutti min tummiɗo waali ka morgo ñande tawata lootoɓe fewni gayni mi waɗama kasange mi accama ka morgo ñande tawata hande kadi ɓe rondi galam ɓe yeehi ɓe jasingay ka ɓe o ubbidilan to yaqulu subhanahu wa ta'ala lil mayyit hinama yudau fi qabri ya abdallah wada'uka wa tarakuk wa fi turabi dafanuk walau zallu ma'aka ma nafa'uk wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu allazi la yamut bani adama o so wallinama ka hunduko qabro Allah subhanahu wa ta'ala nodde bo be lisanil hal be naka yo jiyaade Allah be addi be wallinima ka hunduko qabro ɗo ko ɗo woni ko ɓe accayma si tawino ɓe neɓidima e ma duuɓi ma nafa'uk hay hunde ɓe wawanoma nafude walam yabqa laka illa ana hande noon a luttida ɗo hay e goto si wona min Allah wa ana alhayyu allazi la yamut ko min wiyete o Allahjo duumiɗo e gurdam mo mayata mo maraka fuɗɗi o mara kadi kaw haɗota kadi fa ya abdallah fa maza yaqulu li wa yaqulu laka alqabr maza taqulu li wa yaqulu laka alqabr fa inna alqabra hufratun min hufari nnar أو روضة من رياض الجنة قال سبحانه وتعالى يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك الإنسان هذا هو نهايته قال أيضا فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل الجنة مأوانا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة يا عباد الله ماذا يقول لي ويقول لك ويقول لك القبر بعد الدفن يناديني ويناديك ويقول أنا بيت الوحشة وأنا بيت الوحدة وأنا بيت الظلمة وأنا بيت الضيق وأنا بيت المسألة وأنا بيت الهول وأنا بيت الحيات وأنا بيت الأقارب وأنا بيت العطش وأنا بيت الجوع وأنا بيت الفضيحة وأنا بيت النيران وأنا بيت الميزان وأنا بيت الكرائس وأنا بيت كل شر إلا من رحمه الله فارحمنا يا أرحم الراحمين musidɓe julɓe tedduɓe laawol ɗiɗaɓol bani adama on an e min e kanko gooto e meɗen duhiiɗo e suddiiɗo e hoore ko wonɗa yeddude Allah kon hiɗa rondi meeska hoorema e hoore ko wonɗa yeddude Allah kon hiɗa yarude beere hiɗa jeenude hiɗa fuude fenude hiɗa wujjude hiɗa jattude hiɗa waddidirde yimɓe gaburo on o noddaylan o noddama o wiya ko ayyo kaareegi ko ayyo ɓinguel adam o noddira gooto be meɗen e inde muɗum o inna ko min wiyete baytul wahsha ko suudu ko tawata ko hulɓindindu ko suudu weddare ko min wiyete baytul wahda ko min wiyete baytul zulma suudu niɓe tawata hara hino niɓɓete ko min woni suudu ɓittendi ko min woni suudu lande ko min woni suudu sattendeji ko min woni suudu bolle ko min woni suudu jahe ko min woni suudu ɗonka ko min woni suudu heege ko min woni suudu wirtere ko min woni suudu giiteeli ko min woni suudu peese ko min woni suudu immorde kala boneeji gaburongo inna min ko min gayi ka jeyanga e gayɗe yiite jahannam ma ɗum kadi komi weendu jeyandu e weenduji aljanna
en toro Allah o Allah yurmeteɗo yo Allah yurmela yurme o ñande be ñande mo be men nana ɗi noddeɗi ɗo ko ɗum ɗo kadi woni ko habbi en ala hayye goto daɗayɗo ko ko wiyete qabr ولهذا أيها الأحبة كان الخليفة الثالث عثمان بن عفان ذو النورين رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يكثر من الدعاء من عذاب القبر بدلا من عذاب جهنم ولما سئل عنه قال فإن القبر أول منزلة من منازل الآخرة فمن نجا منه فما بعده خير وإن كان غير ذلك فما بعده أشر وأشد كدو سيدنا عثمان mo annduɗen kanko woni tataɓo e lontiɓe ɓen isra o nelaɗo sa sallam laabiji ɗiɗi oɗo kanko heewano toragol Allah yo Allah dandumo lette yiite jahannam ko torotono Allah ko yo Allah dandumo lette gabru o landa ko fi honnum o ini wo gabru an woni galle arane e galleji lakara wosi ɗon moƴƴi ko woni yeeso ton kon ɓuuri e moƴƴude si tawi noon ɗon boni wal iyas billah ko woni yeeso ton kon haray ɓuuri e sattude doriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en o yurmele haray noon gabru komo Allah subhanahu wa ta'ala yurma o si tawi ton antun e gabru ma faaɗinama ton a waalike ton ko yajinanayi ma ɗon ko golleji ma moƴƴe ɗin qala alayhi salatu wassalam yatba'u lmayitu halath amaluhu wa maluhu wa ahluhu fa yarjiu ithnan wa yabqa ma'ahu wahid yarjiu ahluhu wa yarjiu maluhu allazi iktasabahu min halalin aw haram wa yabqa ma'ahu fi qabrihi amaluhu in kana khayran fa khayra wa in kana ghayru zalika fala yalumanna illa nafsa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ande de jokkay neɗɗo mayɗo on piiji tati ɓey nguure ma nden jawdi ma ndin e golle ma ɗen piiji ɗiɗi yiltito luttida e ma toon piihun gootum ɓey nguure nden nde yilto a surridatake na e ɓiɗɗo na e ɓeygu jawdi ma ndin ndi yilto a surridatake toon e eroji ɗin e dollar ji ɗin ma e faranje ɗin fappu yiltoto hande kadi ko surrideteɗa wo nder ton ko golle maɗen si tawino hara ɗe moƴƴino ko ɗum tawata nder ton si tawino kadi ɗe moƴƴari hay goto ala mo felata si wona hoorema أيها السادة وأخيرا أيها الأخ الكريم وأيتها الأخت الكريم ما من يوم جديد إلا ويأتيك رزقك من عند الله سبحانه وتعالى وما من ليلة جديدة إلا ويأتيني الملائكة من عندك بأمل قبيح يا ابن آدم تأكل رزقي وتعصيني وتدعوني فأستجيب لك خيري إليك نازل وشرك إلي صائد فنئم المولى ونئم النصير أنا لك وبئس الأبد أنت لي سبحان الله خيري إليك نازل وشرك إلي صائد تدعوني فأستجيب لك خيري إليك نازل وشرك إلي صائد فنئم المولى ونئم النصير ولكن بئس الأبد أنت تأكل رزقه ولا تشكره وتأسيه وكل يوم أيضا تدعوه وهو يستجيب لك musidɓe julɓe tedduɓe ga darnirte hutuba meɗen on ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o nodda e goto e kala meɗen o wiya ko ayo ɓinguel adam ñande be ñande sono e saayi arsiki Allah ono tippade ara e ma wo ñande be ñande malaika ɓe kadi hiɓe windude golleji ma bonɗi ɗin ɓe naɓa fi golleji bonɗi ɗi yehi hatta o arda arsike on kadi wo min Allah mi moƴƴi heftuɗo fima kono an a boni jiyaɗo wonande lam min Allah sina ɗum a hersayno lan hara naya ñaamu arsike an on yiltoɗa kadi yeddalan hiɗa seppude ka hoore leydi an kadi yeddalan mi jonnama nemaji timmuɗi ƴetta nemaji an ɗin kadi yeddiroyalan si sonnajo no yaade moroyagol mes ko ɓay Allah jonnimo sukundu o jonnimo hoore o jonnimo cellal simo wayno ni ka labtane pelletna ɗum o miijotono si tawi goɗɗo himo yawde yahoygo beere ko ɓay cellal hino woodi Allah jonnimo jawdi nin o ƴetta nemaji Allah ɗin o yaha o yariroya beere si goɗɗo no sali juulugol pellet ko ɓay himo selli ko cellal makko ngal so waliki joni labtane ko landoto ko honno tamorte ko honno salligorte nemaji Allah ɗin ƴettete yeddiroyenmo ronken mo andi tande en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ukken battade moƴƴo
اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بين شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم